Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh lomh nzoih longx oc. Ih hnoi naaiv yie aengx daaih ndeic, yie daaih ndeic, yie aengx dorh jienv mienh muoz-doic mbuo ziex dauh caux jienv yie daaih ndeic zoux gong oc. Nyei ndeic nyei gong ih hnoi naaiv yiem naaiv oc. Nyei nqa'haav nqaang naaiv ndeic hiuv njang nyei naaiv orqc, hiuv njang nyei naaiv ih hnoi yie zoux gong yiem naaiv. Mienh muoz-doic aac, hnyangx-hnyangx orqc, hnyangx-hnyangx yie kungx dorh jienv mienh muoz-doic mbuo daaih mangc yie zuangx funx hnangv. Ih hnyangx naaiv mv baac yie aengx dorh mienh muoz-doic mbuo daaih caux yie zuangx funx oc. Funx naaiv yie mbuo nyei deic-bung naaic wuov taux 9 hlaax 10 hlaax liuz nor yie mbuo zuangx aqv orqc. Ninh zuangx funx nyei ziangh hoc naaic yietc norm deic-bung caux yietc norm deic-bung ninh mv fih hnangv. Norm baav deic-bung youc zuangx nziouv deix, norm baav deic-bung youc zaih nyei cingx daaih zuangx orqc. Ih zanc naaiv yie yiem Taiv-Guoqv deic-bung oc. Yie mbuo zuangx funx naaic 9 hlaax mingh lorz 10 hlaax nor yie mbuo zuangx aqv. Ih hnoi naaiv mbuo nyei mienh nyei 10 hlaax 23 orqc, 10 hlaax 23. Ih hnoi naaiv yie dorh mienh muoz-doic mbuo daaih caux jienv yie zuangx funx oc. Zuangx funx naaic ninh funx nyim mbuo oix zuqc maeqv nqoi ninh ndopv orqc. Funx naaic ninh maaih ziex yiemc ndopv nyei, mbuo oix zuqc zorqv ninh nyei ga'nyiec, ninh nyei kuqv wuov orqc, ninh nyei kuqv wuov maeqv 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 cuotv mingh. Camv yiemc nyei naaic mbuo maeqv maeqv liuz zengc nduqc yiemc hnangv mbuo cingx daaih duqv daaih zuangx. Weic zuqc gorngv hnangv ninh maaih ninh nyei kuqv camv yiemc haic nor, mbuo zorqv daaih zuangx njiec ndaauv naaic ninh aqc duqv guc nyaah orqc. Ninh aqc duqv guc nyaah haic. Maaih deix naaic ninh mv haih guc nyaah, ninh zungv huv nyei orqc, ninh zungv huv njaix nyei aqv. Liuz gorngv hnangv mbuo zorqv ninh nyei ndopv naaic camv yiemc nyei naaic maeqv nqoi liuz zengc yietc yiemc hnangv, liuz mbuo zuangx njiec ndaauv nor ninh ziouc guc nyaah siepv aqv, ninh ziouc cuotv nzoih aqv orqc. Liuz gorngv hnangv mbuo maeqv naaic mbuo zuqc liouh jienv ninh nyei kuqv orqc. Gorngv hnangv mbuo mv liouh ninh kuqv, mbuo maeqv nzengc mingh nor, hnangv mbuo zorqv daaih nyanc wuov nor ninh yaac mv haih cuotv aqv. Mbuo zuqc heng heng nyei orqc, mbuo zuqc faix fim nyei manc-manc zoux. Wuov ninh nyei funx nyim naaic, gorngv mbuo longc qaqv nor, funx ninh yaac wuov huv haic, ninh yaac mbaeng haic nor, mbuo zorqv daaih zuangx ninh yaac mv haih cuotv orqc. Ih hnoi naaiv yie dorh mienh muoz-doic mbuo daaih mangc yie zuangx funx oc. Yie mbuo aengx lorz duqv wuov gong-mienh orqc. Janx lorqc mv zeiz mienh. Mbuo mv baac heuc gong-mienh nor mv zeiz mienh, benx janx. Lorz duqv i dauh mv bei, buo dauh mv bei, mv gaengh buatc ninh mbuo daaih. Beiv duqv ih hnoi naaiv ninh mbuo daaih duqv mbu'ziex dauh orqc. Mienh muoz-doic aac, yietc zungv ganh yie caux yie zuangx funx oc daaih. O, nyei wuov gong-mienh daaih loh, janx. Geh jienv cie daaih aqv huaav wuov. Daaih duqv i dauh. Daaih duqv i dauh hnangv. Wuov huaav wuov naaic nyei die orqc, nyei die. Wuov nyei die. Wuov niouv geh jienv cie daaih wuov naaic gong-mienh. Gong-mienh taux loh. Ih zanc naaiv yie ziux deix ndeic naaiv, wuov huaav maengx wuov orqc, wuov huaav maengx njang nyei wuov deix naaic zuangx funx. Liuz wuov huaav wuov naaic mbiauh nqaauv. Wuov nyei die ninh bienh mbiauh nqaauv daaih an jienv wuov, ndui jienv wuov ga'hlen. Gorngv mbuo zuangx funx njiec ndau liuz nor, mbuo aengx zorqv mbiauh nqaauv daaih pou jienv gu'nguaaic. Pou wuov hoz nyei oc, mbiauh nqaauv zuqc pou hoz nyei. Gorngv mbuo zuangx dieh nyungc orqc, lai-jaaix fai yienh sie haic nor, mbuo wuov mv zuqc pou mbiauh nqaauv hoz. Mbuo zuangx funx naaic mbuo zuqc pou hoz nyei. Ih zanc naaiv, wuov, mv liuz naaiv orqc, yie dorh mienh muoz-doic mbuo daaih mangc ih zanc fatv nyei mv liuz naaiv, wuov nyei die ninh haaz jienv yienh si nyei. Yienh si cuotv naaiv loh. Yienh si cuotv naaiv ni. Yienh si cuotv duqv i kuaaiv normh aqv, faix nyei. Liuz ga'hlen naaiv zuangx wuov lai-beu oc, lai-jaaix beu, dongh wuov janx heuc กะหล่ำปี nor wuov. Liuz aengx maaih jienv กะหล่ำดอก wuov haic orqc, ninh aengx maaih benx biangh wuov haic, zuangx jienv ninh ga'hlen naaiv mingh zuangx nyanc oc. Mbuo wuov nyungc ga'naaiv lai naaiv ninh maaih gaeng orqc, maaih gaeng daaih wuov nyanc ninh camv haic. Gorngv mbuo maaiz janx nyei nor, janx aengx fuqv ndie wuov, ndie fuqv gaeng wuov orqc. Ndie fuqv gaeng wuov, wuov janx fuqv ndie camv haic, mbuo maiv doic. Gorngv mbuo nyanc nor mbuo ganh zuangx oc. Ih zanc naaiv yie mbuo ganh zuangx an jienv ga'hlen nyei naaiv mingh naaiv. Gorngv hnangv camv nor, zuangx daaih cuotv daaih camv nyanc hingh nor, mbuo yaac aengx maaic duqv. Liuz wuov, Ih zanc naaiv mbuo buatc hlang nyei naaiv fanh ziu oc. Ih zanc naaiv mv deix naaiv zuangx buo nyungc oc, zuangx buo nyungc maaih yienh si fai nyei wuov, liuz aengx caux fanh ziu, liuz ga'hlen naaiv aengx caux wuov lai-jaaih dorngc o haic, lai-jaaih biangh o haic. Naaiv o wuov, gong-mienh daaih taux loh, ninh mbuo wuov zorqv fu-nyim haic daaih zuangx aqv. Naaiv fu-nyim oc, fu-nyim maeqv daaih hnangv naaiv, maeqv daaih hnangv nor. Liuz mbuo zuangx nor, mbuo zuangx yietc zungh yietc zungh nyei fu-nyim naaiv. เอาไว้เป็นผักสวนครัวนะ มันแดงชอบหางอิ่มเจ๊กะ ฮะ ชอบหางก็ว่าชอบที น้ำมันปลูกหอมบวยนะ อันนี้หันอันปลูกเด้มบวยดอก เด้มเด้ม กินผักป้อมมัน ผักป้อมนี่ก็มี สวนหอมจ้ะ ผักกาดผักป้อม ไหนผักกาดสวนหอม มันมีพริกแดงกันแล้วหน่อยเนี่ย ผักสวนครัวอ่ะ นี่คือการปลูกหอมค่ะ อันนี้คือการปลูกหอม กระเทียม สวนก็เอาได้เอาอย่างคนเดียวเนี่ย Yaac mv auv dangh, mv auv dangh nangh. ขี้คร้านย้าย ขี้คร้านย้าย Ih zanc mv dauh Janx-Gux naaiv ninh zuangx ninh mv nongc don hnangv nor, ngamv jienv zuangx ziangh hnoi ziangh hnoi nyei. Dieh dauh naaiv nongc jienv don nyei, yie mv baac zuqc zueiz jienv don nyei. O, mv zueiz don nor, zuangx ziangh hnoi ziangh hnoi nyei nor, zaux mun nzengc loh. Mangc ga'naaiv ninh henv gorx. สูบน้ำมาใส่ห้องมันเลย เขาแพดแพดแพดมันปักได้มัน ใส่ได้กี่วันเนี่ย ใส่ได้ 3 วันวันเนี่ย 4 วันวันเนี่ย สูบใส่อันมันไปปลูกที่หลุม Naaiv fu-nyim hnangv nor, zorqv yietc norm yietc norm zuangx, yietc norm zuangx leih, maaih caa maaih yietc naamh yietc naamh hnangv naaic. Ih zanc naaiv ndau an wuom daaih, o wuov, ndau mau nyei, hnangv nor yietv baqv njiec mingh, hnangv nor hnangv duqv aqv. Ih hnoi naaiv yie mbuo zuangx biei dauh, biei dauh mienh zuangx. Yietc dauh mienh hnangv lorqc, buo dauh janx. Ih zanc naaiv buo dauh janx, ninh mbuo zuangx siepv gorx, ninh mbuo zuangx siepv gorx. Ih zanc naaiv ninh mbuo gox nzengc aqv mv baac orqc, ninh mbuo nyei hnyangx-jeiv naaic 60, 70 maiv lomh, mv baac ninh mbuo zoux gong siepv gorx, henv gorx, zunc zunc ninh mbuo mv zaaic nyei. Mv jiex maengx naaiv fanh ziu oc naaiv. Fanh ziu zorpc jienv lai-jaaix nyei. Zuangx ziangx nyei lov, mienh muoz-doic aac, ih hitv naaiv. Zuangx ziangx nyei. Zuangx ziangx nyei lov, mienh muoz-doic aac. Yie zuangx ziangx funx nyei lov. Ih hnoi naaiv aengx lorz duqv janx orqc, lorz duqv janx daaih tengx, buo dauh janx nor daaih tengx. Janx daaih tengx yie wuov zuangx funx naaic kungx nzengc-nzengc wuov benx mienh gox hnangv orqc, benx wuov janx gox, gu gox wuov duqv 60, 70 hnangv liuz, mv baac ninh mbuo se zuangx funx siepv haic oc. Yie zungv zuangx zunc zunc mv zaaic nyei. Ninh mbuo mbaih jienv mingh orqc, mbaih jienv mingh, ninh mbuo zungv zuangx mingh go haic aqv. Yie caux se wuov zuangx duqv deix dien hnangv nyei haic oc, mienh muoz-doic aac. Wuov ninh mbuo gox nzengc aqv, mv baac ninh mbuo se zoux gong siepv gorx. Ih zanc nyungc gong zuangx funx nor haic naaiv mbuo lorz mienh lunx mienh mv duqv orqc. Wuov mienh lunx mienh ninh mbuo mingh zoux wuov naaiv nyei gong, mingh zoux wuov mingh mungv orqc, mingh mungv zoux wuov mungv nyei gong nzengc. Ih zanc yiem ndeic zoux gong naaiv, naaiv kungx wuov mienh gox mienh nor haic hnangv. Wuov ih zanc naaiv zuangx ziangx nyei oc, zuangx ziangx hnangv nor naaiv, mv gaengh duqv pou nqaatv, mv gaengh duqv pou wuov mbiauz nqaauv wuov haaix orqc, mbiauz nqaauv wuov haaix. Liuz nor mbuo zuangx ziangx hnangv nor liuz naaiv nor, liuz mbuo mingh zorqv wuov ยาคุม orqc, zorqv ยาคุม fuqv bun ninh, wuov kum jienv butv miev cuotv liuz nor, mbuo aengx zorqv mbiauz nqaauv daaih gomv jienv liuz ziangx aqv. Liuz nzunc nor mbuo ziouc fuqv wuom nduqc diuc hnangv orqc. Nzunc naaiv liuz fuqv jienv wuom mingh zuov taux ninh cuotv daaih mbiaangx daaih hlo deix nor, mbuo aengx an buonc nor haaix hnangv naaic hnangv. Liuz funx naaiv naaiv oix zuqc bun ninh duqv 100 hnoi liuz nor, mbuo cingx daaih wuov baeng duqv oc. Gorngv funx naaic ninh duqv 100 hnoi nor, mbuo baeng daaih nor ninh an duqv lauh orqc, an duqv ziangh hnyangx nyei. Gorngv wuov funx lunx nor, mbuo baeng daaih ninh ba'laqc lunx haic nor, wuov ninh liouh mv duqv lauh, ninh za'naaic huv maux nzengc aqv orqc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi naaiv yie dorh jienv mienh muoz-doic mbuo aengx daaih taux yie zuangx funx yietc hnyangx orqc. Yie camv hnyangx haic loh, yie kungx dorh mienh muoz-doic mbuo daaih caux jienv yie wuov zuangx funx hnangv ih hnyangx naaiv mv baac yie aengx dorh jienv mienh muoz-doic mbuo daaih caux yie zuangx funx oc. Laengz zingh mienh muoz-doic mbuo ziex dauh oc, daaih caux jienv yie zuangx funx haaix, aengx daaih mangc yie zuangx funx haaix, laengz zingh camv oc.